ixesha licala emveni kwentsimbi yesibhozo ezindaba safundwa ngumilimili kaglapha unyana kanembe kumbutho wasemota garage emota bhiya kwelasemota bhida phaya uxanduva lexikili lexokolo lomzantsi kwimali egranti ekuthiwa mayipheli ingabikho isizathu oodadewethu abazali bakuphela baqeliya kwezamkaneswan fifa Bantakwethu ndithetha ngedorobhu yaseMthathe kumzekelo wamatyotyombe naku-2010 bakwenzeke ntoni Yehova ndinandele izixinga-xinga zezigibha-gibha zezinunza-nunza zezipatamani apha kuqumbu eJozani Kafuli inkotsho elingenamthunja namadoda aqinisa intsula abeleka idende emqolo athi nyawo zam yintoni wakumsebenzi apha kum Ndithetha ngoonesi baseMthathe esibhedlele esemerisi kuthiwa ukuba ngabe nawo umasingcwabane bakufaka ijobs okugqibela engqondweni khona kusigcwala imoshwari kabawukhethi uRobert Mugabe noxa wakhe uChapin Sheke abateki bangaphathi umbheki kuthiwa utsheni neni impunduli ngwalusigutshu umhlolokazi ayemdanisweni iqandi igame elangachangi kwendlu waqumba waqalekisa ujama kajaji into kafakathi nakonoko namhlanje kwalihlaba ugedlehlekiso kamtsholozo wateka bangaphuma kule ANC inaliti yamaqhuzi ngathi konondrokwa nebhendihosi thetha ngomama Themba ngahlakulela igadi ku-guarding boy apha eMthathe enode second ka-55 othe uguarding boy ephakathi egadini wathi lo mama ngawuqala emanzini yini kodwa umdaka unjengokweetyalo zakho amvuma inegadini yam nje ku-guarding boy esabhilebhileka apha ekomini wegqili lo mama efake isuti yesele esokwasalwa uthi ngawundinceda uthatha gaba uyencile kwalikhaya imihla nezolo nesiwesikula kandonelisi ngaphantsi apho madoda seMthathe atye inja ngenxa yemeko yendlala le nja bayithi igama bathi ngumvolovu umngani kadyakalashe unoStendo waseMthathe obhaqwa zibhilabhila ngebhanana kulo mhlaba ukazantsi kule fem yoboya kwaserobhalenti ngelitsho yaqhawuza ibhanana yaphanda umafanya larhote